freisin agus naonúr ón mbliain seo caite páirteach arís insan foireann agus dar ndóigh bainisteoir nua le Paul Henry. Ethan Carden a thosaíonn sa cúl dóibh agus líne lánchúil láidir le Ross Chambers, Conor Johnston agus Luke Casserly. Dylan Walsh, Dylan McLaughlin agus Rossa Slyne a thosnóidh sa líne leathchúil agus sé captaen na foirne, an fear a thosnóidh i lár páirce dóibh tráthnóna, Canice Mulligan. Tá athrú déanach déanta ins an líne leath-thosach ag Sligeach, sé sin uimhir a 22 Ronan Niland ag teacht isteach in ionad James Donlan agus sé an fear contúirteach sa líne lántosach, Luke Marron, fuair sé 10 gcúilín an tseachtain seo caite i gcoinne Ros Comáin sa réamhbhabhta. Beidh siad ag súil le taispeántas maith uaidh siúd tráthnóna agus taobh leis, Darragh O'Boyle agus Matt Henry. Sea, táimid beagnach ullamh anseo don amhrán náisiúnta agus fear Liatroma, Michael McGurl, atá i gceannas ó thaobh cúrsaí feadóige dhe anseo tráthnóna agus an t-amhrán náisiúnta againn i mBéacáin. Sea, áit i gcluiche ceannais Chonnacht ar fáil dos na buaiteoirí anso tráthnóna. Tá Sligeach ag teacht isteach mar rogha na n-údar ach tá roinnt imreoirí den chéad scoth chomh maith ag Maigh Eo agus beidh siad ag súil le taispeántas maith agus iad sa mbaile anso tráthnóna. Mar a dúirt mé, fear Liatroma atá i gceannas ar chúrsaí agus sinn ag súil leis an gcoimhlint seo. Dar ndóigh, casadh na foirne i gcoinnibh a chéile anuraidh agus buntáiste chomh maith ag Sligeach sa mhéid is go raibh cluiche acu sa chomórtas i mbliana agus deis ag Paul Henry imreoirí a thriail agus cluiche a thabhairt dóibh ag an gcaighdeán seo. Bhí deis ag an dá fhoireann taobhú suas ins an Dome atá trasna uainn roimh an cluiche. Bhí sé deas te teolaí istigh ansan. Tá sé ar nós Siberia amuigh anso fé láthair ach ón caitheamh in airde ansan, seilbh buaite ag Maigh Eo agus Cian McHale, dar ndóigh é féin agus roinnt imreoirí eile an-láidir ag Maigh Eo. Cic saor anois bronnta ar Mhaigh Eo. An fear lár páirce, Fenton Kelly, go dtí an taobh thall den pháirc. Tug sé thar n-ais dtí Kelly agus gluaiseacht á tosnú anois ag Maigh Eo. Go dtí Bob Tuohy, an fear eile a imríonn i lár páirce dóibh. Líne dubh os a chomhair. Caithfidh sé teacht amach anseo go dtí Paul Gilmore. Go dtí Seán Morahan, sin é captaen na foirne. Bhí sé siúd páirteach dar ndóigh Ar fhoireann na bliana seo caite, Fenton Kelly ag teacht arís. Thar n-ais dtí an captaen, Morahan. Anois James Mahidi, bog amach, fear maith eile agus ag an deireadh chinn siad go bhfuil spás anso. Paul Gilmore ag féachaint ar na roghanna, pas tugtha uaidh ansan go dtí Tom O'Flaherty. O'Flaherty dul ar ruathar, seo go maith ó Mhaigh Eo ach ag an deireadh sciorrann an pheil uaidh, fós aige. Contúirt anois do Shligeach, caithfidh sé teacht siar, an pas, bhuel, idir bheirt a bhí sé, ach fós buntáiste ag Maigh Eo. Deis ar an chéad scór, Darragh Hurley le seilbh, ceann ard ag Hurley, an-ard agus ag an deireadh, thar an trasnán, scór maith ansan ag Maigh Eo. Comhimirt an-mhaith ansan, tháinig sé isteach go dtí Darragh Hurley agus cé go raibh an iarracht an-ard ar fad, d'éirigh leis é a chur thar an trasnán agus cuntas Mhaigh Eo a oscailt anso. Ó thaobh gaoithe de, tá gála ag séideadh ach is dócha isteach chugainne níos mó ná aon rud eile agus cuirfidh sé isteach ó thaobh coinníollacha dhe go cinnte. Sligeach ag teacht isteach anois agus iad ag lorg scór díreach thíos fúinn ansan. Mark McDaniel, siar go dtí Dylan McLaughlin. Bhíodar go mór in uachtar i gcoinne Ros Comáin ag teacht suas dtí leath am an tseachtain seo caite ach tháinig Ros Comáin thar n-ais ins an tarna tréimhse agus bhuadar 15 i gcoinne 1 8 ag an deireadh agus 10 gcúilín ag Luke Marron ar an oíche agus James Donlan, dhá cheann maith aige siúd agus sin fear nach bhfuil ag imirt do Shligeach anseo tráthnóna. Anois brú ansan agus cabhair ag teastáil. Ag an deireadh ó Ross Chambers ach an cic saor bronnta ag an réiteoir. Anois Rossa Slyne. Anois ag lorg na peile Dylan Walsh. Cóngarach don líne ach sciorrann an pheil uaidh agus beidh an cic taobhlíne i bhfabhar Mhaigh Eo. Bainisteoir Mhaigh Eo thíos fúinn ansan, sin é Maurice Sheridan, dar ndóigh an tríú bliain dó a bheith i gceannas, an múinteoir i gColáiste Bhaile an Chláir agus tháinig Kevin Mortimer isteach chomh maith anuraidh mar thraenálaí agus mar roghnóir leis an bhfoireann agus ana-thaithí aige siúd chomh maith. Díshealbhú maith ansan ag Sligeach, iad ag teacht, níl mórán dul chun cinn déanta acu go dtí seo sa chluiche. Seilbh arís ansan ag Dylan Walsh. An pheil thar n-ais chuige agus ag féachaint cén slí gur féidir dul leis an ionsaí seo. Siar atá siad ag dul. Maigh Eo ag titim siar ag cosaint anois agus iad cleachtaithe go maith ar sin. Seo chugainn Sligeach anois ar an dtaobh thall den pháirc. Ag teacht amach ansan Ross Chambers fós ag dul. Ruathar maith á dhéanamh ansan ag Chambers. Siar a théann sé go dtí Ross Doherty. Anois, Dylan McLaughlin. Arís deacrachtaí ag Sligeach aon dul chun cinn mórán a dhéanamh go dtí seo sa choimhlint. An t-aon scór ag teacht ó Dara Hurley, an-iarracht ar fad aige siúd do Mhaigh Eo. Anois, Sligeach ag lorg bearna chun sleamhnú trí go dtí an lántosaí. Sin é Dara Ó Bail. Pas uaidh thar n-ais anois go dtí Luke Casserly. Comhimirt an-mhaith anois ag Sligeach thar n-ais go dtí Casserly. Tá triúr mórthimpeall air ach ag an deireadh an réiteoir a rá gur céimeanna sa mbreis ansan agus deacair ar aon mórán rud a dhéanamh nuair a bhí triúr mórthimpeall ansan air. An slua ag teacht isteach i gcónaí go dtí Béacán agus ionad barr feabhais Chonnachta. Anois Seán Morahan. Dar ndóigh bhí drochdheireadh seachtaine ag sinsir Mhaigh Eo agus an ceann is fearr ag Ros Comáin orthu i gCaisleán an Bharraigh. Deireadh seachtaine maith ag Sligeach dar ndóigh agus an cluiche buaite i gcoinne Londain. Curaithe na sraithe sna sinsir chomh maith agus fé aois na scoileanna ag déanamh an-mhaith i Sligeach agus an dá chraobh, Craobh A agus B buaite. Agus dar ndóigh chuaigh scoil, Pobalscoil Chnoc an tSamhraidh go dtí cluiche ceannais Chorn Uí Ógáin. Anois Maigh Eo go dtí Bob Tuohy ó Mhistéalaigh Chaisleán an Bharraigh, amach go dtí Paul Gilmore. Anois imreoirí ar an dá thaobh aige siúd. Fós ag dul. Gilmore go dtí Tuohy. Ceann maith ansan agus an marc tógtha go cliste istigh ansan. Ag Dara Hurley, an fear a d'aimsigh an chéad chúilín, tá seans ansan ar cheann eile, ceann mear tógtha aige agus, á, seo obair cliste ansan ag Maigh Eo agus tá seans ar scór eile, an ceann san imithe isteach ó Jack Fallon ach ag an deireadh, ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil, an chéad cheann atá imithe ar strae ag Maigh Eo. Anois an cic amach le teacht ó Ethan Carden. Cúl báire Shligigh agus le cabhair na gaoithe tiocfaidh sí i leith chugainn anseo. Ag an deireadh an ceann seo smachtaithe ag Mark McDaniel. Anois Ross Doherty. Maigh Eo ag titim siar anois ag iarraidh é seo a chosaint. Matt Henry. Ní Matt Henry ach Luke Marron. Luke Marron le hiarracht den chéad scoth ansin, sárchúilín ag Marron agus ag Sligeach. Tá na foirne cothrom den chéad bhabhta ach a leithéid de chúilín ansan ag Marron. Bhí sé ar fheabhas an domhan i gcoinne Ros Comáin agus 10 gcúilín aige anois an réiteoir ag dul isteach chun labhairt le cúl báire Mhaigh Eo, sin é David Dolan agus ag an deireadh deacrachtaí an pheil a choimeád ar an tí le séideán na gála atá ag teacht i leith chugainne ach caithfidh sé an cic amach a thógaint ag an deireadh. Ceann gairid go maith agus bronntanas seilbh ansan dtí Mark McDaniel. Seo chugainn Sligeach. Niland Le seans ar scór? Á, bhuel, ní bheidh Maigh Eo pioc sásta leis sin. Cic amach a chuaigh glan ar strae isteach go dtí lámha McDaniel. Thug seisean an pas dtí Niland. Bronntanas de chúilín ag Sligeach, iad gafa chun tosaigh. Leis an bháisteach ag titim agus an tráthnóna ag teacht salach ceart anseo i mBéacán agus Sligeach ar an ionsaí arís. Cóngarach don taobhlíne, an ceann san ag Matt Henry. Sligeach ag socrú anois, Díograinís thar n-ais dtí Henry. Contúirt anso do Mhaigh Eo, trasna cúl a théann sé agus ag an deireadh, thar an trasnán, cúilín maith eile ansan ag Sligeach. Arís tá siad an-chontúirteach nuair a théann siad chun tosaigh mar sin. Scór maith ag Henry. Anois an cic amach ag Maigh Eo chuaigh an ceann deireanach ar strae. Tá an ceann seo, bhuel, tá seilbh glan arís tugtha do Shligeach agus deacrachtaí ansan leis an dá cheann deireanach ag Maigh Eo. Seilbh ansan ag Mark McDaniel. Thar n-ais dtí McDaniel a théann an pheil. Anois an captaen, sin é Canice Mulligan ó Chumann Naomh Pádraig. Deacrachtaí ansan. Maigh Eo ag iarraidh é a ghoid thar n-ais ach ní éiríonn leo agus Sligeach ag teacht babhta amháin eile. An lánchúlaí anois ag teacht amach, sin é Conor Johnston. Deacrachtaí na pasanna a thomhas leis an gála gaoithe i ndáiríre atá anseo againn agus báisteach throm ag titim anuas ar gach aon rud. Niland, an pas tugtha uaidh ansan agus Sligeach ag tógaint a gcuid ama. Dar ndóigh bhuadar an craobh seo anuraidh don gcéad uair riamh. Fuaireadar dhá chúl ins an 5 nóiméad deireanach agus seilbh tugtha uathu ansan agus seo chugainn Maigh Eo, Cian McHale, Tom O'Flaherty anois. Anois Maigh Eo tré Bob Tuohy. Go cliste amach go dtí Seán Morahan. Ceann seo cóngarach don taobh líne agus na coinníollacha i ndáiríre an-bhocht don dá thaobh anseo. Seilbh anois ag James Mehidy. Taithí aige siúd, bhí sé ar an bhfoireann an bhliain seo caite. Seán Morahan. O'Flaherty arís. Anois Corless ag féachaint ar na roghanna, brú ag teacht ansan, caithfidh sé an pheil a thabhairt siar arís. Na tuilshoilse díreach lasta anso agus an-sheans go mbeidh siad ag teastáil roimh dheireadh na hoíche. Paul Gilmore anois go dtí an cliathán. Ag fanacht atá Jack Fallon. Dara Hurley anois do Mhaigh Eo. Anois Mehidy. Trasna arís agus deacrachtaí aon dul chun cinn a dhéanamh anois. Fenton Kelly ós na Dáibhéidigh. Smacht go hálainn ag Mehidy arís, páirteach ins an ghluaiseacht 3 bhabhta. Seilbh i gcónaí ag Maigh Eo agus iad ag lorg scór chun cúrsaí a thabhairt thar n-ais níos cóngaraí ná mar atá ag an staid seo. An ceann san ag Bob Tuohy agus scór maith aige siúd. An modh díreach ag an deireadh. Bhí Maigh Eo foighneach go maith ansan ach ag an deireadh, fear Mhistéalaigh Chaisleán an Bharraigh agus scór maith aige siúd. An bhearna is lú idir na foirne arís. Fuair Sligeach 3 chúilín maith as díg a chéile le Marin, Niland agus Henry ach an ceann san ag Tuohy tar éis an bhearna is lú a chur eatarthu arís. Sligeach ag teacht babhta amháin eile. Níl aon dabht ach go bhfuil tosaithe den chéad scoth agus gluaiseachtaí maithe curtha le chéile go dtí seo. Seilbh ansan ag Rossa Slyne. Darragh O'Boyle anois. Mulligan. McLaughlin. Anois, triailfidh siad an taobh seo den pháirc ach an pas, bhuel, beagáinín iomarcach ach fós dóthain ama ag Conor Johnston é sin a dh'airdeadh. An féar beagáinín fada anseo i mBeacán, ní dóigh liom go rabhadar ag súil leis an gcluiche b'fhéidir, ach ag an deireadh tá calaois feicthe ag an réiteoir, fear Liatroma agus Michael McGurl ag tabhairt an cic saor do Shligeach. Seilbh ansan go mear thar n-ais dtí Canice Mulligan. Mulligan ag féachaint ar na roghanna. Tá luas sa bhfear céanna. Ag an deireadh triálfaidh sé ceann é fhéin ach tháinig sé de chiumhais na bróige. An chéad cheann ar strae ag Sligeach. Fanann an scór mar a bhí, 3 in aghaidh 2. Anois an dá chic amach deireanach ag David Dolan chuadar ar strae agus beidh sé ag súil go mbeidh an ceann seo níos fearr ann chun é a bhailiú agus an marc tógtha ag Ciarán Boland agus ag an deireadh Maigh Eo ag bogadh go dtí Conall Dawson. Tom O'Flaherty, cuid mhaith seilbhe ag an bhfear chéanna tráthnóna. Dawson arís. Anois Seán Morahan. Maigh Eo sásta dul sall is anall go dtí go bhfeicíonn siad bearna agus mar a dhéanadar leis an scór deireanach ag Tuohy, an duine is fearr chun an scór a thógaint ag an deireadh. Anois seo chugainn Morahan arís. Anois dul chun cinn á dhéanamh. Pas cliste isteach ansan agus seilbh ag James Mehidy. Fós dul isteach seans anso ag Maigh Eo ar cúl agus an ceann san imithe isteach sa líontán. Cúl luath anso ag Maigh Eo. Críochnaithe ag a bhfear lár páirce Fenton Kelly. Tháinig sé isteach ó Mehidy agus lena dhorn chríochnaigh sé isteach sa líontán. Sin scór cinniúnach. Críoch ag Kelly. Bhí sé san áit ceart. Tá an cúl báire sínte ansan. Gortú pioctha suas aige siúd chomh maith. Ach Maigh Eo gafa chun tosaigh, 1-2 le 0-3. Gluaiseacht maith ansan ag Maigh Eo agus beidh siad sásta bheith in uachtar. Anois cóir leighis ag teastáil ó Ethan Carden. Buille pioctha suas ansan agus an iarracht sin imithe isteach sa líontán tré Chittering. Lucht leighis ag dul isteach agus Maigh Eo anois imithe 2 chúilín chun tosaigh. Arís chonaiceamar ansan an chomhimirt ag Maigh Eo, Mehidy lárnach ar fad ins an ghluaiseacht san agus ag an deireadh chuir sé an liathróid isteach sa chearnóg, ann ag fanacht a bhí Fenton Kelly agus lena dhorn críochnaithe isteach sa líontán. Anois Ethan Carden go breá arís. Daoine ag rá go mbeadh bua compordach ag Sligeach ach go dtí seo an dá fhoireann an-chóngarach ar fad. Arís an ghaoth láidir sin ag baint na peile den tí agus caithfidh siad tosnú arís. Cic amach anois. Tá siad ag iarraidh é a chur dtí Canice Mulligan. Smachta go hálainn ag Mulligan. Leis an modh díreach. Seo níos fearr ó Shligeach agus seilbh ansan ag Ross Doherty. Luas go cinnte ag Sligeach. Ó bhí Darragh O'Boyle ag iarraidh é smachtú. Tá sé aige ag an deireadh thar n-ais go dtí Ross Doherty agus an ceann san ag an deireadh díreach ar thaobh na láimhe clé. An tarna ceann imithe ar strae. Ach arís cíonn tú an chontúirt atá sna tosaithe seo ó Shligeach. Nuair a bhíonn seilbh acu tá luas iontu go cinnte. Ach an ceann san ar thaobh na láimhe clé agus Maigh Eo i gcónaí 2 chúilín chun tosaigh agus ceathrú uaire beagnach caite anso i mBeacháin. Leis an ceann seo, oibreoidh sé amach ag an deireadh i bhfabhar Mhaigh Eo agus Tom O'Flaherty. Anois ag dul ar ruathar, Paul Gilmore. Pasanna gairide cliste ansan dtí Darragh Hurley. Cúilín maith aige, an chéad cheann sa chluiche. Arís Maigh Eo b'fhéidir ag lorg cúl eile. An ceann seo sleamhnaithe isteach agus an ceann san ag an deireadh imithe isteach ó Jack Fallon go dtí lámha an chúl báire Ethan Carden agus deis ag Sligeach teacht amach agus an ceann seo a dhíobriú diaidh ar ndiaidh go dtí Canice Mulligan. Slane anois. Díreach síos tríd an lár. Ingeal maith sa bhfear seo. Ach an ceann seo caillte. Seán Morahan ag troid chun é a dh'fháilt thar n-ais. Díshealbhú maith ansan ag Maigh Eo agus istigh ansan tá Cian McHale ag lorg na peile más féidir a chur isteach chuige. Sin mar atá déanta. McHale anois. Amach dtí'n cliathán, ann atá Paul Gilmore. Feiceálach go maith go dtí so. Tom O'Flaherty. Anois Darragh Hurley. Seans ansan ar cúilín ag Bob Tuohy an ceann san imithe isteach an tarna ceann aige siúd. An ghaoth tomhaiste foirfe ansan aige. De chiumhais na bróga thar an trasnán, 2 ceann anois ag Tuohy, Maigh Eo gafa cúl glan chun tosaigh. Maigh Eo ag teacht babhta amháin eile agus beidh siad sásta leis an 5 nóiméad deireanach. Tá cic saor feicthe ansan, na cosa bainte de Cian McHale agus tabharfaidh sé seans dóibh b'fhéidir tabhairt faoi aon scór eile. Arís ciceanna mar seo deacair i ndáiríre iad a thomhas leis an gála gaoithe atá ag séideadh anseo i mBeacháin. Ach triálfaidh siad é, iad cúl glan chun tosaigh an ceann san ag teacht isteach ó McHale ach ag an deireadh, ar thaobh na láimhe clé, an tarna ceann anois atá ar fóraoil chomh maith ag Maigh Eo. Cinnte, beidh Maigh Eo sásta leis an taispeántas le cúpla nóiméad anuas. Cúl agus 2 chúilín istigh a chéile, an cúl ag teacht ó Fenton Kelly agus Bob Tuohy leis an dá chúilín. Ciallaíonn go bhfuilid cúl glan in uachtar anois. Anois Ethan Carden agus an cic amach deireanach aige siúd gan a bheith iontach ach arís deacrachtaí an pheil a choimeád ansan mar i ndáiríre ní féidir leis aon ní mórán a dhéanamh. Tá gála ag séideadh na peile ansan gach aon uair nuair a chuireann sé síos ansan é agus is dócha an ghaoth b'fhéidir ag cuidiú le Maigh Eo níos mó ná aon rud ach cíonn tú ansan an ceann san imithe in airde ach bhí tarraingt agus stracadh feicthe ansan ag an réiteoir agus ag an deireadh cic saor bronnta ar Shligeach. Anois an captaen, Canice Mulligan. Pas gairid aige siúd ach oibríonn sé amach ag an deireadh. Thar n-ais go dtí Mulligan. An ceann curtha síos agus ag dul ar ruathar. Cabhair ag teastáil áfach. Tá beirt ó Mhaigh Eo in aice leis. Neart sa bhfear céanna. É sin curtha isteach go héifeachtach ag Sligeach agus na tosaithe á lorg agus deis ansan ag Matt Henry. Henry go cruinn thar an trasnán arís. Ceapaim go bhfuil na cúilíní sin ag teacht níos fusa do Shligeach. Tá sár-ghluaiseacht i measc na dtosaithe agus cíonn tú modh na himeartha aistrithe trasna chomh fada le Matt Henry agus an tarna cúilín ag an bhfear céanna. Scór a theastaigh ansan i ndáiríre ó Shligeach mar chuadar 10 nóiméad gan aon scór agus 1-2 istigh a chéile ag Maigh Eo. Seo chugainn Maigh Eo arís. Ceann san rófhada agus b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach do McHale ag an deireadh. Smachta go hálainn ar an dtaobhlíne. Caithfidh sé ciorcalú siar ansan agus pas dtí Dara Hurley. Jack Fallon. Thar n-ais dtí Cian McHale. Conall Dawson anois leis an gciotóg. Dawson go hard na maoir ag féachaint istigh ansan agus ag an deireadh thar an trasnán. Á, sárchúilín eile ansan ag Maigh Eo. Dawson ar fheabhas. Agus an bhearna thar n-ais dtí cúl arís. Anois caithfidh Sligeach a bheith aireach istigh ansan mar leis an séideán láidir gaoithe atá ann gheobhadh pasanna os comhair an chúil dul ar strae go héasca. Anois seo chugainn amach Ethan Carden. Ceann san amach chomh fada le Ross Doherty agus b'fhéidir an plean a bheidh ag Sligeach ná an pheil a chur isteach go dtí sna tosaithe níos tapúla más féidir ach an gála sin atá ina gcoinne sa chéad leath anseo, deacrachtaí b'fhéidir an pheil a bhogadh chomh mear agus gur mhaith leo. Agus cinnte beidh Maigh Eo ag lorg farasbarr cúpla cúilín a bheith acu dul isteach go dtí sna seomraí feistis. Cic ag teacht isteach go mídhleathach ansan a deir an réiteoir agus beidh an cic saor ag Sligeach. Ceann íseal agus is dócha ciall leis sin agus rás ansan Darragh O'Boyle ag iarraidh é a smachtú, beirt ansan ag iarraidh é a dh'fháil do Mhaigh Eo agus ag an deireadh smacht ansan ag Maigh Eo agus seo chugainn amach iad, an réiteoir ag rá ag an deireadh céimeanna sa mbreis agus níl an lucht leanta áitiúil róshásta, bhí seilbh ag Ciarán Boland agus bhí deacrachtaí aige an pheil a scaoileadh uaidh ach an cic saor ag an deireadh tugtha do Shligeach. Anois isteach dtí Mulligan. Cuid mhaith den seilbh feicthe ag an gcaptaen anso tráthnóna. Arís gach éinne fágtha ina dhiaidh aige. Ceann cliste ansan arís ag Mulligan. An ceann seo tógtha istigh ansan ag Matt Henry. Deacrachtaí teacht thar n-ais ar na cosa agus an pas ag an deireadh tugtha uaidh ach Sligeach ag troid istigh ansan agus obair cruaidh déanta chun é sin a dh'fháilt thar n-ais. Ross Chambers anois go dtí Niland. Fuair sé cúilín maith níos túisce. Arís, Mulligan, tá siad ag cur an-chuid isteach go dtí an fear sin, an pas ró-ghairid, ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Seo chugainn isteach Darragh O'Boyle, seans ar scór! An-chúilín ansan ag Darragh O'Boyle, lántosaí Shligigh. Arís, scór maith ansan aige agus an líne lántosach anois ar fad, Luke Marron, O'Boyle agus Matt Henry ar chlár na scór, an bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. Arís Sligeach ag iarraidh é sin a choimeád laistigh agus déanta go maith ag Dylan Walsh teacht amach. Arís go cliste isteach dtí Conor Sheridan, spás os a chomhair, tarraingt ansan, níl a deir an réiteoir, sea a deir an réiteoir, Michael McGurl, bhí sé díreach in aice leis an imirt agus an cinneadh ceart tógtha ansan. Bhí Sligeach ag dul isteach ag lorg scór, tarraingt siar ansan agus ag an deireadh tabharfaidh sé seans dóibh leis an cic saor an bhearna is lú a chur eatarthu arís. Anois Luke Marron, cúilín amháin ón imirt go dtí seo ag an bhfear chéanna agus seans ar cheann eile ach tá séideán láidir gaoithe, gála i ndáiríre, ina aghaidh anso. Ard isteach a théann Marron agus an ceann seo curtha isteach thar an trasnán, an tarna ceann aige siúd tráthnóna, an bhearna is lú eatarthu arís. Arís deacrachtaí an pheil a choimeád ansan socair agus an dúshlán anois ar David Dolan, fear Mhala agus ag an deireadh éiríonn leis ach cíonn tú chomh láidir an ghaoth arís tar éis an pheil a chur thar n-ais ar an dtalamh. Caithfidh sé an cic amach a thógaint go mear. Sin mar atá déanta. Cíonn tú le tacaíocht na gaoithe ansan, Maigh Eo ag déanamh dul chun cinn ach níl ach cúilín amháin chun tosaigh. Beirt ó Shligeach ag dul don cheann seo. Ag an deireadh, an leathchúlaí láir, sin é Dylan McLaughlin. Teacht amach. Beidh Sligeach sásta sa mhéad is go mbeidh gála lena ngreim ins an tarna leath. Agus gan eatarthu ach aon chúilín amháin. 1, 4 le 0, 6, an cúl ag Fenton Kelly lena dhorn tar éis ceathrú uaire. Mulligan arís, an ghrian anois ag teacht amach, tá slacraíl fearthainne, tá gála gaoithe agus an ghrian anois, an ceann san amuigh ar strae agus Maigh Eo go compordach ann in uimhreacha chun é sin a bhailiú agus tré Conor Sheridan tiocfaidh siad amach anois. Mark McDaniel, dtí an fear a fuair 2 chúilín maith níos túisce agus ag an deireadh Bob Tuohy a fuair an dá cheann, bhí sé ar fheabhas ins na scóranna a fuair sé. James Mahidi anois, díreach chun rudaí a mhoilliú agus deis a thabhairt dos na huimhreacha teacht chun cinn. Fenton Kelly, an fear a d'aimsigh an cúl dóibh. Go dtí Tuohy arís. Anois Sligeach agus, bhuel, an réiteoir, tá sé sin cóngarach ach gadaíocht den scoth ansan ag Sligeach agus seo chugainn amach Conor Sheridan. Spás anois os a chomhair ag Dylan Walsh. Tosaithe Shligigh ana-bhríomhar ar fad nuair a bhíonn seilbh acu. An ceann san ag Luke Marron. Marron ag dul ar ruathar, ag féachaint in airde, scaoileann sé leis an gciotóg an ceann san ach lag ag an deireadh isteach dtí cúl báire Mhaigh Eo, David Dolan, agus seans aige siúd teacht amach agus Maigh Eo a chur ar an ionsaí. 5 nóiméad fágtha sa chéad leath anseo, cúilín eatarthu agus Dolan le seilbh arís. Bob Tuohy, an-chuid den pháirc clúdaithe aige siúd tráthnóna. Tuohy arís. Á, pas gairid ansan agus arís déanta go maith ag Sligeach. An ceann san ag teacht isteach ó Conor Sheridan go cliste isteach go dtí an fear contúirteach, sin é Luke Marron. An ceann deireanach ró-ghairid ach ag an deireadh an ceann so, bhuel, éiríonn leis seilbh a choimeád ar aon nós. Niland chomh fada leis an bhfear lár páirce agus an captaen, Canice Mulligan. Thar n-ais dtí Mulligan, an ceann curtha síos, oscailtí anso, Niland ag gearradh isteach beirt cosantóir ag an deireadh, seans íseal an ceann so, á, mí-ádh ansan ar Shligeach, bhí seans b'fhéidir ar chúl ach ag an deireadh an posta buailte agus mí-ádh fé dhó ansan ar Shligeach, seans ansan ag Matt Henry agus roimhe sin ag Canice Mulligan ach ag an deireadh Tiocfaidh sé isteach deis anso, contúirt ar imeall na cearnóige, stoptha arís ag an deireadh, tiocfaidh sé amach, b'fhéidir go bhfuil seans ar an tríú hiarracht, á, mí-ádh le cabhair an phosta, thar an trasnán ag Rossa Sloyan ag an deireadh. Bhuel, bhí seansanna go leor ansan ag Sligeach ach b'fhéidir ceithre nó cúig scór roimhe sin stoptha ach ag an deireadh le cabhair an phosta thar an trasnán, Rossa Sloyan ag aimsiú agus don tarna bhabhta tráthnóna táimid ar comhscór. An t-ádh le Maigh Eo ansan, b'fhéidir nár ghéilleadar cúl agus tá mé cinnte sin rud nach mbeadh uathu an iomarca ansan agus lucht Mhaigh Eo gan a bheith sásta le cinneadh an réiteora. Tá fear sínte ansan, fear Mhaigh Eo, tá cóir leighis ag teastáil uaidh siúd ach leanann an imirt. Seilbh ansan i gcónaí ag Sligeach. Á, arís cliste isteach go dtí Dylan Walsh. Tá siad ag bogadh níos fearr Sligeach. Agus beidh an gála sin leotha ins an dara leath. Sloyan arís, an fear a fuair an sár-chúilín deireanach dóibh chun cúrsaí a chothromú don tarna babhta. Thar n-ais dtí Sloyan, dul isteach, beagán de tharraingt ansan, scaoileann an réiteoir leis ag an deireadh. Matt Henry agus an ceann seo thar an trasnán ag Matt Henry, an tríú cúilín aige siúd tráthnóna agus Sligeach gafa cúilín chun tosaigh. Anois sin 4 chúilín istigh a chéile ag Sligeach, Darragh O'Boyle, Luke Marron, Rossa Slyne agus Matt Henry ansan agus beidh siad sásta a bheith in uachtar. Cóir leighis fós á chur ansan ar fhear Mhaigh Eo, sin é Tom O'Flaherty. Buille pioctha suas aige siúd. Agus sinn sna nóiméidí deireanacha ins an chéad leath anso i mBéacáin ag Ionad Barr Feabhais Chonnachta ar thráthnóna mí Aibreáin, i ndáiríre atá níos cosúil le tráthnóna i lár mí na Nollag le séideán gaoithe agus fuacht agus fearthainn ach cluiche taitneamhach go maith go dtí seo. Sligeach le 4 scór maith istigh a chéile ansan. An cic amach ag Maigh Eo. Caithfidh siad teacht go dtí an cliathán anso. Smachtaithe ag Sam Callanan. Anois Cian McHale, bhí sé siúd páirteach ins an bhfoireann anuraidh, tá siad fé bhrú anois agus David Dolan ag teacht amach, an cúl báire. Anois seo chugainn Paul Gilmore. Trasna na páirce a théann sé siúd agus ba bhreá le Maigh Eo scór eile a dh'fháilt roimh leath am. Anois Cathal Carlos. Tom O'Flaherty. Anois dul chun cinn á dhéanamh ag Maigh Eo agus ba bhreá leo scór eile a dh'fháilt an ceann san ag teacht isteach ó Mehidy is dócha an ceann san imithe isteach ach ag an deireadh ar thaobh na láimhe deise agus iarracht eile imithe ar strae ansan ag Maigh Eo an tríú ceann atá imithe ar fóraoil agus na cinn sin bhuel b'fhéidir go mbeidh siad san ar fad tábhachtach roimh dheireadh na himeartha. Teacht amach Ethan Carden, cúl báire Shligigh. Ar feadh soicind nó dhó, b'fhéidir, an ghaoth gan a bheith chomh láidir is a bhí níos túisce. É ag tógaint a chuid ama leis an gcic amach agus tiocfaidh sé amach chomh fada le Dylan Walsh. An ceann seo smachtaithe ag Walsh ach sonc sa droim ag an deireadh agus an cic saor bronnta ag an réiteoir. Ceann gairid agus an buntáiste arís agus an lámh in airde ag an réiteoir. Seo chugainn anois Rossa Slyne, an fuair sárchúilín dóibh níos túisce. Am breise ar a laghad 3 nóiméad ag deireadh an leath seo. Questions remaining at least 3 minutes at the end of this. An comhartha imithe in airde ansan go mbeidh 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe ag deireadh an chéad leatha agus Slyne ag teacht babhta amháin eile, bhuel tá isteach ansan ach an buntáiste tugtha ag an réiteoir. An mbeidh buntáiste? Sin í an cheist. An ceann san ag Rossa Slyne, an tarna ceann aige siúd tráthnóna. Réiteoireacht ciallmhar chomh maith. Bhí calaois déanta ach scaoil sé leis an imirt. Agus cúpla scór maith anois ansan ag Sligeach. Iad gafa 2 chúilín chun tosaigh. Sinn imithe isteach in am cúitimh gortaithe anso i mBéacán agus Sligeach 2 chúilín in uachtar. Beidh siad sásta leis sin. Iad ag teacht isteach dar ndóigh mar rogha láidir na n-údar agus an réiteoir ag labhairt le duine éigint ansan chomh maith. Is dócha go bhfuil cárta dubh taispeánta ansan agus ciallaíonn sé sin go bhfuil uimhir 6 ó Mhaigh Eo, Seán Morahan, an captaen, díbrithe ar feadh 10 nóiméad agus, bhuel, ní chaillfidh sé mórán ag deireadh an chéad leatha. Beidh sé gann. Agus beidh siad le 14 ag tús an tarna tréimhse chomh maith. Anois an buntáiste ag Sligeach. Caithfidh siad é sin a dhíobriú ina bhfabhar. Beirt ann don chic amach agus ag an deireadh buann siad é sin go héifeachtach. Ross Doherty ag dul ar an ionsaí. Sleamhnaíonn sé ag an deireadh agus caithfidh sé an pheil a thabhairt uaidh agus an ceart ansan ag an réiteoir, níor éirigh leis an pheil a thabhairt uaidh. 3 nóiméad den am cúitimh gortaithe fógraithe agus b'fhéidir go mbeidh imirt amháin eile ansan agus seans ag Maigh Eo Tabhairt faoi aon scór, an fear ag caitheamh uimhir 6, Seán Morahan, imithe den pháirc ar cárta dubh agus sin cailliúint ar feadh tamaillín do Mhaigh Eo go cinnte. Anois siar a théann siad go dtí Cian McHale. Sam Callanan anois. Caithfidh siad teacht go dtí an taobh so den pháirc. Brú orthu anois scór a aimsiú roimh leath am. Paul Gilmore. Amach go dtí an fear lár páirce, Bob Tuohy. 2 chúilín aige siúd go dtí seo tráthnóna. Anois O'Flaherty go dtí Mehidy agus Ciarán Boland agus arís caithfidh Maigh Eo teacht siar. Ann atá Cian McHale agus caithfidh siad an ghluaiseacht a thosnú babhta amháin eile. Sinn ins na soicindí deireanacha ins an chéad leath anseo i gcluiche leathcheannais Chonnachta 2023. An. An Ghaillimh ag fanacht dos na buaiteoirí. Arís Maigh Eo ag seinseáil na himeartha ó cheann ceann na páirce agus ag an deireadh an iomarca tógtha as an ionsaí sin agus seilbh thar n-ais ag Sligeach agus iad sásta leis sin. Dar ndóigh bhuaigh an Ghaillimh ar Liatroim 2 in aghaidh 0-6 an tseachtain seo caite agus iad, tá mé cinnte, ag féachaint ar chluiche an tráthnóna seo. Anois siar ar aghaidh Sligeach ach leis sin an fheadóg leath-ama séidte ansan ag an réiteoir. Cluiche taitneamhach go maith i ndroch-choinníollacha amach is amach anseo i mBéacán. Scór cinniúnach ag Maigh Eo sa 14 nóiméad, é sin ag teacht ó Fenton Kelly lena dhorn cúl aige ach i ndáiríre bhí tréimhse forlámhais ansan ón tarna nóiméad agus 20 go dtí leath-am ag Sligeach agus cúig chúilín istigh a chéile acu, Darragh Ó Baoill, Luke Marron, Rossa Sloyne fé dhó agus Matt Henry, a chiallaíonn go bhfuil dhá chúilín idir na foirne ag an mbriseadh anso sa chluiche leathcheannais. Sligeach, na cuairteoirí atá in uachtar, 9 gcúilín ag Sligeach, 1-4 ag Maigh Eo. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an dara leath ansan ag teacht gan mhoill. Idir bheirt a bhí sé, ach fós buntáiste ag Maigh Eo. Deis ar an chéad scór, Darragh Hurley le seilbh. Ceann ard ag Hurley, an-ard agus ag an deireadh thar an. Ag iarraidh é seo a chosaint. Matt Henry. Ní Matt Henry ach Luke Marron. Luke Marron le hiarracht den chéad scoth ansin. Sárchúilín ag Marron agus bronntanas seilbh ansan dtí Mark McDaniel. Seo chugainn Sligeach. Niland le seans ar scór. Á, bhuel, ní bheidh Maigh Eo pioc sásta leis sin. Cic amach. Sligeach ag socrú anois, Dígar anois thar n-ais dtí Henry. Contúirt anso do Mhaigh Eo, trasna cúl a théann sé agus ag an deireadh, thar an trasnán, cúilín maith eile Maigh Eo agus iad ag lorg scór chun cúrsaí a thabhairt thar n-ais níos cóngaraí ná mar atá ag an staid seo. An ceann san ag Bob Tuohy agus scór maith aige siúd. Á dhéanamh. Pas cliste isteach ansan agus seilbh ag James Mehidy. Fós dul isteach, seans anso ag Maigh Eo ar chúl agus an ceann san imithe isteach. Darragh Hurley. Seans ansan ar chúilín ag Bob Tuohy, an ceann san imithe isteach, an tarna ceann aige siúd, an ghaoth curtha isteach go héifeachtach ag Sligeach agus na tosaithe á lorg agus deis ansan ag Matt Henry, Henry go cruinn thar an trasnán arís. Conall Dawson anois leis an gciotóg, Dawson go hard, na maoir ag féachaint istigh ansan agus ag an deireadh thar an trasnán. Arís Mulligan, tá siad ag cur an-chuid isteach go dtí an fear sin, an pas róghairid Ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Seo chugainn isteach Darragh Ó Baoill, seans ar scór! An-chúilín ansan ag Diarmuid le Cearnóga. Stoptha arís ag an deireadh, tiocfaidh sé amach. B'fhéidir go bhfuil seans ar an tríú hiarracht. Á, mí-ádh le Carron fosta thar an trasnán ag Rossa. Thar n-ais dtí Sloyne. Dul isteach, beagán de tharraingt ansan. Scaoileann an réiteoir leis ag an deireadh. Matt Henry agus an ceann seo thar an trasnán ag Matt Henry. Eile, bhuel tá isteach ansan ach an buntáiste tugtha ag an réiteoir. An mbeidh buntáiste? Sin í an cheist. An ceann san ag Rossa Sloyne, an tarna ceann aige siúd tráthnóna. uair chun iad a mhealladh isteach ach tá mé cinnte nach raibh ceachtar dos na foirne ag iarraidh buntáiste a thabhairt dá chéile bheith amuigh ar an bpáirc cúpla nóiméad sa mbreis ins an fíor droch fuacht agus gaoth atá againn anseo. 1-4 ag Maigh Eo, 0-9 ag Sligeach ag leath am ach beidh taobh taobh na coinníollacha agus cóir na gaoithe agus gach aon rud i bhfabhar Shligigh ins an tarna tréimhse ansan agus níl aon dabht nach gur buntáiste é sin dóibh. Agus cuimhnigh chomh maith an cárta dubh a phioc Seán Morahan suas roimh leath am, beidh 7 go leith déarfainn nóiméad aige siúd i mbosca na bpeacaí agus an buntáiste ó thaobh uimhreacha más ea ag Sligeach ag tús an dara leath. Dar ndóigh ins an cluiche ceannais anuraidh, an chéad cheann riamh a bhuaigh Sligeach, 4, 4 go 1, 12, fuaireadar dhá chúl ins an 5 nóiméad déanach chun an craobh a thabhairt leotha ach an féidir le Maigh Eo díoltas a bhaint amach tráthnóna nó an féidir le Sligeach dul thar n-ais agus an craobh sin a chosaint i gcoinne na Gaillimhe i gceann cúpla seachtain? Beidh an cluiche ceannais i gCora Droma Rúisc Agus an réiteoir díreach anois ag cinntiú go bhfuil gach éinne ins na háiteacha cearta, roinnt fiseónna agus mar sin le teacht isteach agus chím thíos fúm ansan bainisteoir Shligigh, sin é Paul Henry, bainisteoir nua. Dar ndóigh bhí sé i gceannas ar na mionúirí a bhuaigh Craobh Chonnachta in 2000 agus a 21. Fear le taithí maith, dar ndóigh. Seilbh ansan ag Maigh Eo ach an calaois ag an deireadh, a deir an réiteoir, agus cic saor gairid amach chomh fada le Conall Dawson. Cúilín maith sa chéad leath aige. Thar n-ais dtí Dawson. Maigh Eo anois ag tosnú go bríomhar ag tús an tarna tréimhse ach an pheil caillte ansan agus ag an deireadh tagann sé thar n-ais go dtí Sligeach agus ionsaí eile a theastaíonn uathu anois. Ag teacht amach tá Luke Casserly. Isteach dtí an fear contúirteach sin é Matt Henry ach ag an deireadh déanta go maith ag cosantóirí Mhaigh Eo. Tá mé cinnte go mbeidh siad ag rá go bhfuilid fós ins an cluiche. An ghaoth anois ag ciorcalú isteach i mBeacán agus Maigh Eo ar an ionsaí. Calaois, níl, a deir an réiteoir. Á, tá sé sin tugtha uathu ansan an-éasca ag Maigh Eo agus beidh díomá orthu tar éis fad na páirce a thaisteal. An réiteoir chun labhairt le fear Mhaigh Eo chomh maith ach beidh an cic saor ag an deireadh i bhfabhar Shligeach. Leis an réiteoir ag labhairt ansan le Jack Fallon. Agus seans go bhfeiceoidh sé siúd cárta buí chomh maith, cheapfainn. Sea, cárta buí pioctha suas ansan ag Fallon ó Ghaeil Mhaigh Eo. Dar ndóigh tá Seán Morahan thíos fúinn ansan agus eisean ar chárta dubh. Ach seo chugainn Sligeach anois agus deis acu dul ar an ionsaí don chéad uair sa tarna leath. Anois Maigh Eo ag iarraidh é a fháilt thar n-ais. O'Flaherty ag an deireadh an ceann seo sleamhnaithe isteach agus ag teacht tríd tá Dylan Walsh. Walsh thart faoi dhéin scór an ceann san thar an trasnán. An-obair déanta ansan arís ag Sligeach. Walsh ag críochnú agus rogha go leor ó thaobh scórálaithe ag Sligeach. Beirt anois sa líne leathchúil, Rossa Sloyne agus Walsh ar chlár na scór. Anois an cic amach agus David Dolan ag dul síos tríd an lár ach Sligeach ag iarraidh é a fháil. Ní éiríonn leo ag an deireadh. Seilbh thar n-ais ag Maigh Eo. Isteach go dtí Mehidy. Maigh Eo ar an ionsaí ach arís an réiteoir sa tslí ansan ach ag an deireadh ciorcalaíonn Paul Gilmore mar thimpeall air agus ag an deireadh Mehidy anois ag tosnú ionsaí eile do Mhaigh Eo. Iarracht Gary Owen ag tuirlingt istigh ansan ach tá go leor geansaithe dubha istigh ansan agus éiríonn leo é a bhailiú agus dul ar an ionsaí babhta amháin eile. Anois, am go leor ansan ach ag an deireadh tá rud éigin feicthe ansan ag an réiteoir agus tá sé chun labhairt le duine éigint eile arís is cosúil. Ach ag an deireadh, Sligeach níos fearr b'fhéidir le cúpla nóiméad arís. Chríochnaíodar an chéad leath an-láidir ar fad ar fad agus beidh siad ag súil an rud céanna a dhéanamh ins an tarna tréimhse. Anois Canice Mulligan go dtí Luke Casserly ó Gaeil Naomh Molaise agus ag an deireadh an lánchúlaí Conor Johnston anois. Go leor páirteach ins an gluaiseacht seo do Shligeach. An fear lár páirce, Conor Sheridan. An ceann seo leathbhlocáilte agus b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Ní dhéanfaidh mar go bhfuil calaois feicthe ag an réiteoir agus beidh an cic saor ag an deireadh ag Maigh Eo. An réiteoir anois ag labhairt le fear Shligigh agus seans go bhfeiceoidh sé siúd cárta buí agus an réiteoir, sea, tá sé tar éis é sin a nochtadh agus caithfidh sé siúd a bheith aireach. Tá fear Mhaigh Eo, Seán Morahan fós ar an taobhlíne. Ní ach cúpla nóiméad agus beidh sé thar n-ais ar an bpáirc. An cárta buí san pioctha suas ag Conor Sheridan, imreoir lár páirce Shligigh agus an cic saor tógtha ag Maigh Eo. Anois Maigh Eo ag lorg scór Darragh Hurley. Fuair sé an chéad chúilín sa chluiche. An-iarracht ar fad. Ag dul ar an ionsaí anois. Cabhair ag teastáil. Hurley fós ag gearradh isteach ansan agus bogadh chun cinn tá Sam Callanan, dar ndóigh taithí na sinsear. D'imir sé i gcoinne na Gaillimhe sa chomórtas sraithe. Seo níos fearr ó Mhaigh Eo. Deis ag Darragh Hurley arís. Tá sé tar éis fad na páirce a chlúdach. Ceann íseal ag Hurley ach déanta go maith ag an gcúl báire. Bhuel, caithfidh sé bheith aireach. Glanta ag an deireadh agus faoiseamh é sin do Shligeach. An ceann seo glanta ag an deireadh agus amach leo tré Dylan McLaughlin. Anois titim siar ansan tá Luke Marron. Ciúin go maith b'fhéidir tráthnóna, fuair sé 10 gcúilín i gcoinne Ros Comáin agus gan ach an dá cheann go dtí seo tráthnóna ach beidh siad sásta. Taispeántas maith ag Darragh Ó Baoill agus ag Henry chomh maith agus foireann Paul Henry cúl glan chun tosaigh. Na tuilshoilse lasta agus an ghrian ag dul fé taobh thiar den Dome anso i mBeacán. Seilbh ansan ag Canice Mulligan. Go cliste uaidh siúd isteach chomh fada le Ross Chambers agus Chambers ag lorg cabhrach ansan ag an deireadh. Tagann sé tré Ross Doherty, Doherty ach arís tá sé seo tarlaithe cúpla uair ag Sligeach. Ceann gairid isteach dtí lámha David Dolan agus seans ag Maigh Eo teacht babhta amháin eile. Sam Callanan. Fear Bhéal an Átha go dtí Tom O'Flaherty arís. An-chuid clúdaithe aige siúd tráthnóna. Flaherty ag dul ar ruathar. Pas. B'fhéidir go dtiocfaidh sé thar n-ais chuige. Ní dhéanfaidh ag an deireadh mar ann atá Cathal Carlos agus Maigh Eo anois. Duine ar dhuine ag lorg na peile. Cian McHale. Amach dtí'n cliathán. Seo níos fearr. Paul Gilmore anois go dtí Boland agus ag an deireadh caithfidh siad teacht trasna go dtí Fenton Kelly, an fear a d'aimsigh an cúl dóibh lena dhorn sa chéad leath. Kelly anois, an ceann curtha síos, ruathar maith á dhéanamh aige siúd. Kelly an uillinn ag teacht níos géire, cabhair ag teastáil. Caithfidh sé dul siar dtí a chomhimreoir lár páirce Bob Tuohy. 2 chúilín maith aige siúd sa chéad leath, an ceann san oibrithe isteach ag Maigh Eo agus seans anso ar chúilín ag an fear sa chúinne, Darragh Hurley, go hard thar an trasnán ag Hurley. Foighne go leor ansan in imirt Mhaigh Eo agus ag an deireadh bhí Hurley ins an áit ceart, an bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. Gan ach 2 chúilín feicthe más ea ins an tarna tréimhse, Dylan Walsh do Shligeach agus Darragh Hurley leis an gcúilín díreach ansan ag Maigh Eo. Tá fear Mhaigh Eo sínte ansan agus ana-sheans go mbeidh Rossa Slyne i dtrioblóid ansan más rud é go bhfaca sé sin. Tá muintir Mhaigh Eo ag lorg go mbeadh cárta dubh taispeánta. Bhuel, gheobhaidh sé cárta buí gan aon cheist agus, bhuel, cluiche maith imeartha ag Slyne go dtí seo ach bhí sé sin cruaidh agus mórthimpeall ar mhuinéal fhear Mhaigh Eo agus tá ana-sheans go mbeidh cárta ansan, cárta buí ag an deireadh. Tá an t-ádh leis ansan, b'fhéidir, fanacht ar an bpáirc ach arís caithfidh sé siúd a bheith aireach agus cóir leighis i gcónaí á cur ar fhear Mhaigh Eo. Bhuel, tá Seán Morahan thar n-ais istigh ag Maigh Eo anois. Tá an tréimhse i mbosca na bpeacaí caite aige agus fuair sé cárta dubh dar ndóigh díreach roimh leath am. An réiteoir McGurl díreach ag dul isteach chun a chinntiú go bhfuil fhear Mhaigh Eo ceart go leor ansan. Agus an giall is dócha níos mó ná aon rud eile ag cur as dó. Ach an physio agus an dochtúir díreach ag cinntiú go bhfuil, is dócha gurb é Cian McHale atá i gceist thíos fúinn ansan. Agus nuair a thosnóimid beidh, is dócha go gcaithfimid cúrsaí a athrú díreach ar feadh tamaillín. Sea, is dócha, chun a bheith aireach níos mó ná aon rud eile, níl sé go hiomlán aclaí chun leanúint ar aghaidh Agus an cinneadh atá tógtha ná ó thaobh sábháilteachta de, b'fhéidir go ndéanfaidh siad athrú agus teacht isteach dóibh beidh uimhir 21 ó Balla, sin é Ryan Fadden agus McHale imithe más ea ó thaobh gortaithe. Leis an cic saor ag Maigh Eo, siar a théann siad ansan agus beidh siad sásta nach bhfuil eatarthu ach dhá chúilín agus an t-am ag imeacht anseo ins an tarna tréimhse, beagnach 10 nóiméad caite agus arís gan ach dhá chúilín feicthe sa tarna tréimhse. B'fhéidir go bhfuil seans anois ag Maigh Eo. Tom O'Flaherty, cluiche maith imeartha aige siúd agus seilbh bailithe babhta amháin eile ach caithfidh sé cabhair arís a dh'fháilt. Bhuel, an ceann seo má oibríonn sé amach agus más féidir le Cathal Corless seilbh a dh'fháilt ní athraíonn ag an deireadh mar go bhfuil geansaithe dubha Shligigh ann chun é a ghlanadh agus amach a théann sé tríd an captaen Cadas Mulligan go dtí an taobh seo den pháirc. Ross Doherty, Ó, ceann cliste! Mark McDaniel istigh ann. Sligeach ag feabhsú ach níl na scóranna ag teacht. Deis ag Mark McDaniel an ceann san cur isteach ach lag-iarracht ag an deireadh. An tríú ceann atá imithe ar fóraoil acu agus an chéad ceann ins an tarna tréimhse. Fanann an scór mar a bhí, cúl agus 5 ag Maigh Eo, 10 gcúilín ag Sligeach agus cuimhnigh má tháimid cothrom ag deireadh 60, bhuel, chaithfeadh am breise a bheith againn agus, bhuel, ionadaí anois ag teacht isteach ar fhoireann Shligigh, Dylan Walsh ó Ghaeil na hAbhann Móire ag teacht isteach ag caitheamh uimhir 19 ag fágaint na páirce ansan, Mark McDaniel a raibh an seans san ar scór aige agus an t-athrú á dhéanamh más ea ag Henry, bainisteoir Shligigh. Dar ndóigh beidh foireann sinsir Shligigh le Nua Eabhrac ins an chluiche leathcheannais i gceann cúpla seachtain. Ach na súile ar fad ar an gcluiche leathcheannais seo, an ceann seo an-ghairid arís ag David Dolan agus tá siad fé bhrú ansan imithe ag an deireadh d'imreoir Shligigh agus beidh an cic taobhlíne ag Maigh Eo agus Paul Gilmore a thógfaidh siar ar ais go dtí David Dolan. Clapsholas ag teacht chugainn anseo i mBeacháin. Seilbh thar n-ais ag Sligeach ansan agus ag Dylan Walsh agus eisean ag dul ar an ionsaí. Contúirt anseo do Mhaigh Eo, caithfidh siad a bheith cúramach. Tiocfaidh sé thar n-ais go Walsh. An ceann seo imithe isteach dtí Niland. Seans anseo b'fhéidir ag Sligeach ar chúl ag an deireadh. Tá siad sásta an cúilín a thógaint. An tarna cúilín tráthnóna ag Ronan Niland lena dhorn thar an trasnán agus an bhearna thar n-ais arís go dtí aon chúl amháin. Anois tá Cian McHale go breá agus aclaí arís so tá sé siúd thar n-ais ar fhoireann Mhaigh Eo agus is maith san ach an bhearna sínte amach anois go dtí cúl glan babhta amháin eile. Arís Sligeach ag neartú anseo. Slane ar an ionsaí. Cabhair ag teastáil ansan ag an deireadh an pas tugtha uaidh go dtí an lántosaí, sin é Darragh O'Boyle. Agus arís na scóranna gann go maith ins an tarna tréimhse anseo, Dylan Walsh. Ach cuimhnigh a lucht féachana go bhfuil na coinníollacha bocht anseo, gála gaoithe ag séideadh ó thús an chluiche agus an pháirc trom go maith chomh maith anois. Seo chugainn Ross Chambers. Na súile bainte ar feadh soicind ach an pheil i gcónaí ag Sligeach agus luas go cinnte iontu. Seans anseo ar scór an ceann san ag an ionadaí sin é Dylan Walsh! Ard-iarracht ansan ag Walsh. Scór cinniúnach eile ansan ag Sligeach. Dhá cheann maith as a chéile anois ag Sligeach. Agus 4 chúilín eatarthu. Anois ba bhreá le Maigh Eo scór a dh'fháilt ach tá an buntáiste thar n-ais babhta amháin eile ag Sligeach agus spás os a chomhair ansan. Matt Henry. Henry fós ag dul leis an gciotóg. Tá sé seo ró-éasca anois do Shligeach. Na scóranna ag teacht níos fusa dóibh agus brú go cinnte ar chosantóirí Mhaigh Eo le cúpla nóiméad. Scór maith eile ansan. Sin 3 cheann de scóranna maithe as a chéile ag Sligeach. Níl ach scór amháin ag Maigh Eo sa tarna tréimhse, é sin ag Darragh Hurley. Ach tá 5 chúilín anois eatarthu an bhearna is mó agus rith an ráis le Sligeach le cúpla nóiméad. Tá calaois ansan go cinnte. Calaois eile ansan a deir an réiteoir. Bhí sé díreach in aice leis an imirt ansan. Cím go bhfuil athrú eile le bheith déanta ag Maigh Eo anois agus ciallaíonn sé sin go bhfuil uimhir 19, Brendan Collins ó Bhéal an Átha ag teacht isteach agus Cian McHale ag fágaint na páirce. Más ea, na hathruithe á dhéanamh ansan istigh ag Maigh Eo, tuigeann siad go bhfuil siad fé bhrú istigh ansan ach tá an cic saor ag Sligeach. 5 chúilín eatarthu agus deis é sin a shíneadh amach go dtí sé chúilín agus iad in áit mhaith le cúpla nóiméad anuas. Anois an ceann san imithe isteach. Sár-chúilín ansan ag Luke Marron, an tríú ceann aige siúd tráthnóna agus an bhearna is mó idir na foirne. Anois, scór ag teastáil go dóite ag Maigh Eo má theastaíonn uathu fanacht sa chluiche agus an cic amach imithe glan ar strae. Seo chugainn Sligeach babhta amháin eile. Tá calaois ansan go cinnte ach scaoileann an réiteoir leis an imirt. Seilbh i gcónaí istigh ansan. Ag iarraidh é a smachtú tá Darragh Ó Baoill agus stoptha ag an deireadh ag an gcúl báire ach an réiteoir ag dul isteach agus An ceann san imithe amach, cic 5 mhéadar agus 40 ag an deireadh, an breith atá istigh ansan agus seans eile ag Sligeach. Anois an ceann seo, bhuel, beidh cabhair na gaoithe leis an gceann áirithe seo agus sé chúilín eatarthu. Dylan Walsh chun an ceann seo a thógaint. Walsh ardaithe go maith aige, bhfuil cruinneas aige, tá an ceann seo treoraithe díreach thar an trasnán, ana-scór ansan, an tarna ceann ag Dylan Walsh agus 7 gcúilín anois idir na foirne. Gan ach cúilín amháin ag Maigh Eo sa tarna tréimhse. An scóráil ar fad ag Sligeach. Sin 5 scór istigh a chéile acu. Agus seo chugainn arís iad ag lorg na peile. Tá Matt Henry. Ó, an pas imithe ar strae agus mí-ádh ansan air agus Maigh Eo ag teacht ach an lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha ansan agus iad ag dul ar an ionsaí. Scór ag teastáil go dóite ón bhfoireann áitiúil. Seo chugainn an fear lár páirce, Bob Tuohy, 2 chúilín maith sa chéad leath aige. Deacrachtaí ansan mórán dul chun cinn, calaois ansan siúrálta agus beidh an cic saor i bhfabhar Mhaigh Eo ansan. Anois Maigh Eo ag dul trasna na páirce ansan, báisteach ag teacht babhta amháin eile. O'Flaherty le seilbh ansan dóibh. Anois go dtí an taobh so den pháirc agus Cathal Carlos. Fé bhrú ansan atá Dara Hurley ach níl aon cheist ná calaois a bheith déanta agus ag an deireadh an réiteoir chun nóta a thógaint de sin. 13 nóiméad nó mar sin fágtha ins an cluiche agus an bháisteach go láidir agus go trom aníos orainn arís ansan. Seo chugainn Sligeach an lánchúlaí Conor Johnston. Go compordach istigh ansan atá na cosantóirí chun an ceann seo, bhuel, buaite thar n-ais ag Maigh Eo agus troidfidh siad go dtí an deireadh, níl aon cheist fé sin. An ceann seo oibrithe trasna, tá imreoirí sa mbreis ansan, faighte ag an bhfear lár páirce, Fenton Kelly, an fear a d'aimsigh an cúl go dtí Ciarán Boland, seans ag Boland ach ag an deireadh isteach go dtí lámha Ethan Carden agus ní hé sin an rud a theastaigh uathu nuair a bhíodar ar an ionsaí. Ceann seo cóngarach don taobhlíne ach smachtaithe go hálainn ansan ag Darragh O'Boyle. Na cosa aige agus luas aige go cinnte agus é ag dul fós anso. Contúirt anso do Mhaigh Eo. Darragh O'Boyle fós ag dul isteach. Seans ag O'Boyle lena dhorn go cliste thar an trasnán. Rith an ráis ar fad ag Sligeach agus fiú go bhfuil dosaen nóiméad fós le dul, cuma na maitheasa go cinnte ar Shligeach. Na scóranna ar fad le 10 nóiméad anuas ag Sligeach agus 8 gcúilín anois idir na foirne. Athrú eile ansan déanta ag Maigh Eo agus sinn ag teacht isteach sa 10 nóiméad deireanach nó mar sin ins an cluiche ach ag an staid seo, Sligeach in uachtar. An sé scór deireanach acu. Walsh, Henry, Marron, Walsh arís, Darragh O'Boyle agus, bhuel, níl ach scór amháin sa tarna leath ag Maigh Eo, é sin ag teacht ó Darragh Hurley. Ach na cuairteoirí ag teacht babhta amháin eile. Tá spás istigh anseo. Tá Sligeach b'fhéidir ag lorg cúl eile. An pas go cliste isteach ansan go dtí Niland. Níl aon cheist, na cosa bainte de anseo. Sin lántosaí Darragh O'Boyle a chruthaigh é sin. Ach calaois eile ansan a deir an réiteoir agus beidh focal eile ansan aige le cosantóir Mhaigh Eo agus sin fear a labhróidh sé leis ná Rossa Slyne. Tá athrú á dhéanamh ansan ag Sligeach, uimhir a 24, Joshua Flynn ag teacht isteach in ionad Ronan Niland agus cárta buí taispeánta ansan go dtí Conall Dawson is dócha agus, bhuel, ag an staid seo gach aon rud ag dul i bhfabhar Shligigh agus seans anois ag Luke Marron, 3 chúilín go dtí seo ag an bhfear chéanna, an ceann seo go hard, go héasca thar an trasnán agus scór maith eile ansan ag Sligeach. Anois na hionadaithe á chaitheamh isteach ón dá thaobh ansan. Uimhir a 20 ag teacht isteach ar fhoireann Mhaigh Eo, sin é Darragh Joyce agus Cathal Carless ag fágaint na páirce agus 10 nóiméad fágtha anso i mBeacán ach leis an farasbarr sin de 9 gcúilín, deacair a fheiscint. Conas gur féidir le Maigh Eo teacht thar n-ais ag an staid seo? Anois ceathrú uair a chloig ónar aimsíodar scór. Iad ag imirt i gcoinne na coinníollacha ach i ndáiríre beidh díomá orthu. Seo chugainn an t-ionadaí atá díreach tagtha isteach. Pas isteach sa lár go dtí Fenton Kelly. Kelly an ceann curtha síos ach an pheil caillte. Níl, tá an réiteoir chun é sin a ghlaoch thar n-ais agus cinneadh ciallmhar ansan. Ach na scóranna, bhuel, 7 gcinn as a chéile ag Sligeach. Sárthaispeántas dara leath tugtha uathu agus iad ag iarraidh dul thar n-ais dtí'n cluiche ceannais agus an Ghaillimh a bheidh ag fanacht dos na buaiteoirí i gCora Droma Rúisc i gceann coicíosa nó mar sin anois. Maigh Eo go dtí Brendan Collins. Anois seo chugainn Darragh Hurley. An chéad scór sa chluiche aige sa dá leath. Maigh Eo agus iad plúchta istigh ansan. Sligeach ag iarraidh teacht amach ach lámh leagtha leis an bpeil ar an talamh agus Maigh Eo anois ag lorg na peile go mear. Ach bearna ana-mhór idir na foirne anseo i mBeacán. An ceann seo amach go dtí Mehidy. Deacrachtaí mórán dul chun cinn a dhéanamh ach tá spás istigh ansan agus seans ar scór an ceann san ag teacht isteach ó Paul Gilmore ach ar thaobh na láimhe clé an ceathrú ceann atá imithe ar strae ansan agus athrú eile ar fhoireann Shligigh, sin é uimhir 18 ag teacht isteach anois, sin é Ciarán O'Reilly ó Droim Cliabh Ros Ceite agus ag fágaint na páirce Rossa Slyne agus is dócha an cúis leis sin tá sé ar chárta buí níos mó ná aon rud eile chun é a shábháil. An-imreoir is ea é, fuair sé cúpla cúilín maith do Shligeach agus i ndáiríre sa tarna leath anseo iad glan in uachtar. Ag féachaint ar craobhacha fé 20 nó fé 21 mar a bhí roimhe sin, bhuel tá Maigh Eo ar barr anseo i gConnacht, 5 cinn agus 20 acu ach an ceann deireanach siar in 2018. Agus mar a luaigh mé, gan ach ceann amháin ag Sligeach, craobh na bliana seo caite, an ceann seo trasna Maigh Eo ag iarraidh é a bhailiú tré Darragh Joyce ach ag an deireadh an réiteoir ag rá go raibh calaois istigh ansan agus beidh cic saor ag Maigh Eo agus scóranna atá ag teastáil uathu ach an t-am ag imeacht. Gan ach sé nóiméad go leith nó mar sin fágtha ins an cluiche. Seilbh ansan ag Fenton Kelly, an ceann seo go hard ag Kelly, bhfuil cruinneas aige? Tá ag an deireadh, theastaigh sé sin uathu agus a thuilleadh i ndáiríre. Ag teastáil. Sin cúl agus cúilín anois ag Fenton Kelly. Agus níl ann ach an tarna scór ag Maigh Eo ins an tarna tréimhse. Fanann bearna ana-mhór fós eatarthu, 8 gcúilín. Peil ag teastáil anois don chic amach. Bainisteoir Mhaigh Eo Maurice Sheridan, an tríú bliain dó a bheith i gceannas, bhuel, tá sé ag féachaint isteach ansan agus i ndáiríre ag an staid seo den chluiche deacair an taoide a chasadh agus cím bainisteoir Shligigh thíos fúm chomh maith ar clé, sin é Paul Henry, tá seisean breá sásta le cúrsaí ag an staid seo agus iad 8 gcúilín chun tosaigh anseo i mBeacán. ar thráthnóna le gála gaoithe agus fearthainn agus gach aon rud eile. Sligeach ag teacht arís, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt ach an cic saor tugtha agus an iomarca tógtha as an gceann san ag Sligeach agus Maigh Eo ag lorg na peile istigh ansan ach an t-am ag imeacht. É sin bogtha chun cinn ag an deireadh. An lucht féachana anso préachta ar fad ar fad, na hataí, na scairfeanna, na mití, na gach aon rud tarraingthe amach anso i lár Aibreáin sa bhfuacht ach creidiúint a thabhairt don dá fhoireann as dul amach agus an cluiche seo a imirt. Seo chugainn anois Kelly, babhta amháin eile, eisean ag seasamh amach do Mhaigh Eo anso tráthnóna, níl aon cheist. Ag an deireadh, Darragh Hurley. Plúchta arís istigh ansan agus é ag iarraidh an pheil a chur amach go dtí Bob Tuohy. Éiríonn le Maigh Eo seilbh a choimeád i gcónaí tré Sam Callanan. Iarracht ag teacht isteach ansan ag Fenton Kelly. Ceann contúirteach istigh ansan. B'éigean don chúl báire dorn a chur leis agus an ceann san, bhuel, is dócha go raibh imreoir sa chearnóg. Tá an cúl báire fé bhrú anois istigh ansan. Bhuail sé i gcoinne an chuaille nuair a bhí sé ag iarraidh é sin a stopadh. Ionadaí eile do Shligeach, uimhir a 20 ag teacht isteach. Sin é Brian Byrne in ionad Conor Sheridan, na hathruithe más ea á dhéanamh ag Sligeach ag deireadh na himeartha. Tá an cúilín sin tugtha ag an deireadh agus scór maith a bhí ann, 1-7 más ea, i gcoinne 0-17 agus na hathruithe á dhéanamh ag an dá fhoireann ansan ach cóir leighis fós le cur ar Ethan Carden istigh ansan mar a deirim lena dhorn a shábháil sé an iarracht sin agus curtha thar an trasnán. Ach fós 7 gcúilín idir na foirne an t-am ag imeacht anso, sinn ins an 5 nóiméad deireanach ins an cluiche ach farasbarr 7 gcúilín fós, 0-17 i gcoinne 1-7 agus an réiteoir anois ag dul isteach chun labhairt leis an gcúl báire díreach chun a chinntiú go bhfuil sé go breá. Beidh cúpla nóiméad go cinnte d'am cúitimh gortaithe mar gur stop an imirt cúpla babhta sa tarna tréimhse. Ach an farasbarr sin ag Sligeach, an tréimhse scórála sin idir an 40 agus an 50 nóiméad nuair a fuaireadar 7 gcúilín ceann istigh a chéile, scóranna den scoth ag Walsh agus Henry, Marron, Walsh arís agus Darragh Ó Baoill agus Marron leis an cic saor ag an deireadh. Thug sé sin farasbarr 9 gcúilín dóibh. An dá scór deireanach ag Maigh Eo agus dá bhfaighidís cúl b'fhéidir Thabharfadh sé dóchas éigin dóibh ach ag an staid seo an dualgas cosanta ar Shligeach. An ceann seo cóngarach don taobhlíne, díreach coimeádtha laistigh ansan ag an ionadaí Darragh Joyce. Go cliste isteach chomh fada le Paul Gilmore. Cluiche maith imeartha aige siúd. Gilmore ag dul ar an ionsaí. Cabhair ag teastáil. Caithfidh sé dul siar ansan go dtí Joyce. Agus ag an deireadh, Finbarr McLaughlin ó Chathair na Mart go dtí Tuohy. Anois tá triúr ó Mhaigh Eo ag fanacht ansan agus. Ag an deireadh, Sligeach ag iarraidh é sin a stopadh. Tiocfaidh siad amach arís go dtí Darragh Joyce. Arís deacrachtaí aon dul chun cinn a dhéanamh. An ceann seo isteach sa chearnóg ach Sligeach ag iarraidh é a chosaint ag an deireadh. Seilbh ag Maigh Eo istigh ansan. An ceann san ag Ryan Fadden thar an trasnán. Cúpla scór maith istigh a chéile anois aimsithe ag Maigh Eo agus an t-ionadaí leis an gceann san. Sin 3 cheann istigh a chéile, an bhearna thar n-ais dtí sé chúilín agus mar a deirim, dá bhfaighidís cúl, bhuel, bheadh críoch drámatúil ansan, an lucht leanta áitiúil á ngríosadh, 1, 8 le 0, 17. Agus beidh cúpla nóiméad go cinnte d'am cúitimh gortaithe. Cuimhnigh go bhfuair Sligeach 2 chúl sa chúig nóiméad deireanach sa chluiche ceannais anuraidh. An mbeidh dráma cosúil leis sin againn anso tráthnóna? Sin í an cheist. An cic taobhlíne ag Maigh Eo agus arís iad ag brú chun cinn. An lántosaí James Mehidy amach dtí'n cliathán. Ceann seo ag Finbarr McLaughlin. McLaughlin leis an gciotóg ach an ceann san ag an deireadh, cúpla orlach ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. Cím ansan bainisteoir Shligigh thíos fúm, Paul Henry, agus é beagáinín buartha leis an cúpla scór deireanach atá géillte acu ach, bhuel, tá an clog i bhfabhar Shligigh ag an staid seo. Anois tá siad chun a gcuid ama a thógaint leis an gceann seo, Ethan Carden. An réiteoir á rá leis gan aon mhoilleadóireacht a bheith á dhéanamh aige an ceann seo. Tiocfaidh sé beagnach isteach chugainn sa mbosca tráchtaireachta anseo ach ag an deireadh beidh an cic taobhlíne arís i bhfabhar Mhaigh Eo. Darragh Joyce. Iarracht ard aige siúd agus cíonn tú ansan an ghaoth ag breith ar an gceann san. Maigh Eo ag iarraidh é a smachtú. An t-am ag imeacht ansan ach fós sé chúilín eatarthu, an lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha, an mbeidh buntáiste? Ní bheidh. Glaofaidh sé siar é agus beidh cic saor eile ag Maigh Eo. Bhuel, tá an fógra díreach imithe thíos fúinn ansan. Beidh 5 nóiméad d'am cúitimh gorta ag deireadh an chéad leatha. Seilbh ag Maigh Eo, an fear lár páirce Fenton Kelly leis an iarracht sin thar an trasnán. Níl rás Mhaigh Eo rite go fóill. Scór maith eile ansan acu. Thar n-ais dtí 5 chúilín. 5 nóiméad acu agus beagán cúpla soicind lena chois agus, bhuel, ciallaíonn sé sin dá bhfaighidís cúl in aon chor, bheadh an-chríoch ar fad againn. Ceithre scór istigh a chéile ag Maigh Eo agus iad ag neartú. O'Flaherty le seilbh arís. Iad ag críochnú go láidir anseo. Cabhair ag teastáil. Fós ag dul atá O'Flaherty. Bhuel, tá na cosa bainte dhe ansan agus beidh cic saor eile ag Maigh Eo. Fágann siad rudaí go déanach, níl aon dabht fé sin. Agus anois tá, tá mé ag féachaint ar bhainisteoir Shligigh ansan, Paul Henry, tá sé buartha, níl aon dabht fé. Bhíodar in áit an-mhaith, 9 gcúilín chun tosaigh, ach tá siad tar éis ligean do Mhaigh Eo teacht thar n-ais. An cic saor sin, bhuel, isteach sa chearnóg, sin an plean, an féidir le duine seilbh a bhailiú? Oibreoidh sé amach ag an deireadh i bhfabhar Mhaigh Eo agus tá seilbh ansan ag Ciarán Boland. Amach go dtí an t-ionadaí agus tabharfaidh sé siúd pas uaidh, brú ansan. É sin a choimeád. Caithfidh Maigh Eo scór eile a aimsiú agus cúpla ceann eile go deimhin. An ceann seo, bhuel, tá sé fós acu agus Darragh Hurley, cabhair ag teastáil. Hurley blocáilte ansan go snasta agus seo chugainn Sligeach agus imreoirí ina slaod ag teacht amach. Lámh in airde ansan ag Maigh Eo agus ag Finbarr McLaughlin agus, bhuel, oibreoidh sé sin amach i bhfabhar Shligigh anois agus tá mé cinnte go mbeidh cárta buí pioctha suas ansan ag McLaughlin chomh maith. An réiteoir. Bhuel, ag an deireadh, sea, tá an cárta buí nochta ansan agus McLaughlin imithe isteach sa leabhar ach faoiseamh é sin do Shligeach ag an staid seo den chluiche. 5 nóiméad d'am cúitimh gortaithe fógartha anseo agus ba bhreá le Sligeach scór a aimsiú. An ceann san imithe amach thar an líne arís. Tá sé ina throid eatarthu thíos fúinn ansan agus ag an deireadh, ionadaí ag teacht isteach ar fhoireann Mhaigh Eo, uimhir 22. Sin é Adam Byrne agus ag fágaint na páirce Darragh Hurley, cluiche maith imeartha ag Hurley agus b'fhéidir go bhfuil siad ag lorg duine le cosa úra ag an staid seo den choimhlint agus seilbh i gcónaí ag Maigh Eo. 5 chúilín idir na foirne. Caithfidh Maigh Eo an ceann seo a chur isteach go dtí an chearnóg agus cúl a thriail. Seo chugainn fear lár páirce, Fenton Kelly. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd chomh maith tráthnóna. An ceann curtha síos, Kelly ar ruathar ach ag an deireadh, tá an ceann san caillte ag Maigh Eo agus Kelly agus seo chugainn amach anois Sligeach, Luke Marron go dtí an fear lár páirce, an captaen Mulligan go snasta isteach dtí Ross Doherty. Sár-ghluaiseacht é seo ag Sligeach ach Díreach mar a dhein Maigh Eo ar an dtaobh eile, seilbh caillte ró-éasca ansan agus Maigh Eo ag iarraidh teacht amach, an t-am ag imeacht anso i mBeacháin agus fuacht agus gaoth agus gach aon rud eile ach cic saor ag an deireadh ach beidh cóir leighis ag teastáil chomh maith. Fear Shligigh sínte ansan. Dar ndóigh, bhuadar an craobh don gcéad uair riamh anuraidh i gcoinne Mhaigh Eo agus 4, 4 a fuaireadar i gcoinne 1, 12, cúilín eatarthu ag an deireadh agus cuma na maitheasa anois orthu ag an staid seo dul thar n-ais go dtí an cluiche ceannais agus an Ghaillimh a bheidh ag fanacht dos na buaiteoirí. Maigh Eo, bhuel, creideann siad tá cúpla nóiméad fós le dul, 2 nóiméad agus cúpla soicind lena chois ach tá fear Shligigh sínte ansan agus beidh cóir leighis ag teastáil uaidh ach tá 5 chúilín eatarthu anso agus b'fhéidir go mbeidh sé sin iomarcach do Mhaigh Eo ag an staid seo. Fear Shligigh ag teacht thar n-ais diaidh ar ndiaidh ar na cosa agus tá mé cinnte go gcuirfidh an réiteoir cúpla nóiméad nó cúpla soicind ar a laghad nó leath nóiméad sa mbreis le cúrsaí ag deireadh an chluiche ansan agus tá sé chun labhairt le fear Shligigh chomh maith agus ana sheans go bhfaighidh sé cárta chomh maith leis an méid nótaí atá á dhéanamh ansan ag an réiteoir. Agus sea, tá cárta buí pioctha suas ansan agus is cosúil go mbeidh gá é a bhaint den pháirc chomh maith, gortú ag cur isteach air. Ach nuair a thosnóimid beidh cic saor ag Maigh Eo ach ag an staid seo i ndáiríre cúl a theastaíonn uathu. An t-ionadaí atá ag teacht isteach ná James Kiernan ó Chláirsigh an Iarthair agus an t-athrú déanach sin déanta agus gortú ag cur isteach ar fhear Shligigh. Tá mé cinnte go mbeidh cúpla nóiméad sa mbreis le cur le cúrsaí ansan ag deireadh na himeartha agus fós 5 cúilín eatarthu, 0-17 le 1-9. Cic saor le bheith tógtha ag Maigh Eo. An fear a fuair an cárta buí agus atá díbirt den pháirc ó thaobh gortaithe ag an deireadh ná Ross Doherty agus, bhuel, Maigh Eo, caithfidh siad cúl a lorg má tá aon seans in aon chor chun a bheith acu. 5 nóiméad d'am cúitimh gortaithe a bhí fógartha ach bhí moill b'fhéidir Nóiméad nó nóiméad go leith anois. Maigh Eo ag teacht. An ceann seo, bhuel, calaois eile ansan agus bhí seilbh buaite ag Finbar McLaughlin. Déanta go maith ar tháinig sé isteach i ndáiríre. Anois, seo chugainn Tom O'Flaherty, an ceann seo curtha isteach go hAinge istigh sa chearnóg ag lorg seilbh. Ó, go hálainn ag Maigh Eo istigh ansan agus ag Bob Tuohy, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus seilbh thar n-ais ag an deireadh is cosúil ag Sligeach agus Iad ag troid chun é sin a thógaint amach. An t-am ag imeacht anso. Sinn déanach in am cúitimh gortaithe. Sligeach 5 cúilín chun tosaigh agus cuma na maitheasa orthu dul thar n-ais agus an craobh a bhuadar don gcéad uair riamh anuraidh a chosaint i gceann cúpla seachtain. Anois Darragh O'Boyle, cúpla scór maith aimsithe aige siúd ag titim siar ansan ag cabhrú ach tá calaois déanta ansan ag Mahidi agus beidh cic saor eile ag Sligeach. An réiteoir anois chun labhairt le lántosaí Mhaigh Eo agus Mahidi, tá mé cinnte go mbeidh cárta buí eile le nochtadh ansan, ach an clog, bhuel, tá an t-am geall le bheith caite, ní chímid mórán eile. Sea, an cárta buí pioctha suas ansan, ach níos tábhachtaí ná aon rud eile, seilbh coimeádta agus an cic saor ag Sligeach, iad láidir ins an tarna tréimhse. Cóir na gaoithe acu, bhíodar dhá chúilín chun tosaigh ag leath am, ach ins an tarna tréimhse, ana-thaispeántas scórála uathu. Ach Maigh Eo ag troid go dtí fíordheireadh na himeartha. Teacht ansan, Paul Gilmore. Bhuel, tá lámh mórthimpeall ar an muinéal ansan agus má tá an réiteoir ag leanúint mar a bhí, beidh cárta eile ansan agus níl, tá sé chun scaoileadh leis an ceann san, á, ag an deireadh, tógtha go mear, bhfuil sé chun, tá an fheadóg dheiridh séidte ansan ag an deireadh, ní chímid aon aicsean eile anso, tá an ceann san imithe ar fóraoil ach an fheadóg dheiridh séidte ag an réiteoir. Taispeántas an-mhaith ag Sligeach ins an tarna tréimhse. Mar a bhí mé á rá, bhíodar dhá chúilín chun tosaigh ag leath am, 0, 9 i gcoinne 1, 4, ach ins an tarna tréimhse sin, scóranna den chéad scoth ag Dylan Walsh, Matt Henry, Luke Marron, Darragh O'Boyle agus ag an deireadh an lámh in uachtar leo ag an deireadh agus bua de chúig chúilín. Ag Sligeach iad ag dul thar n-ais don tarna bliain as a chéile do Chraobh Chonnachta. An Ghaillimh a bheidh leo i gceann cúpla seachtain ach an scór deireanach anseo i mBeacán, Ionad Barr Feabhais Chonnachta ar oíche thar a bheith fuar, an lámh in uachtar ag Sligeach ar an scór deireanach 0-17 ag Sligeach, 1-9 ag Maigh Eo. Comhghairdeachas le Sligeach. Idir bheirt a bhí sé, ach fós buntáiste ag Maigh Eo. Deis ar an chéad scór, Darragh Hurley le seilbh. Ceann ard ag Hurley, an-ard agus ag an deireadh thar an. Iarraidh é seo a chosaint. Matt Henry. Ní Matt Henry ach Luke Marron. Luke Marron le hiarracht den chéad scoth ansin. Sárchúilín ag Marron agus bronntanas seilbh ansan dtí Mark McDaniel. Seo chugainn Sligeach. Niland le seans ar scór. Á, bhuel, ní bheidh Maigh Eo pioc sásta leis sin. Cic amach. Sligeach ag socrú anois, Dígar anois thar n-ais dtí Henry. Contúirt anso do Mhaigh Eo, trasna cúl a théann sé agus ag an deireadh, thar an trasnán, cúilín maith eile Maigh Eo agus iad ag lorg scór chun cúrsaí a thabhairt thar n-ais níos cóngaraí ná mar atá ag an staid seo. An ceann san ag Bob Tuohy agus scór maith aige siúd. Á dhéanamh. Pas cliste isteach ansan agus seilbh ag James Mahidi. Fós dul isteach, seans anso ag Maigh Eo ar chúl agus an ceann san imithe isteach. Darragh Hurley. Seans ansan ar chúilín ag Bob Tuohy, an ceann san imithe isteach, an tarna ceann aige siúd, an ghaoth curtha isteach go héifeachtach ag Sligeach agus na tosaithe á lorg agus deis ansan ag Matt Henry, Henry go cruinn thar an trasnán arís. Conall Dawson anois leis an gciotóg, Dawson go hard, na maoir ag féachaint istigh ansan agus ag an deireadh thar an trasnán. Arís Mulligan, tá siad ag cur an-chuid isteach dtí an fear sin, an pas róghairid Ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Seo chugainn isteach Darragh O'Boyle, seans ar scór! Á, an-chúilín ansan ag Diarmuid le Cearnóga. Stoptha arís ag an deireadh, tiocfaidh sé amach. B'fhéidir go bhfuil seans ar an tríú hiarracht. Á, mí-ádh le Carron fosta thar an trasnán ag Ross. Thar n-ais dtí Sloyne. Dul isteach, beagán de tharraingt ansan, scaoileann an réiteoir leis ag an deireadh. Matt Henry agus an ceann seo thar an trasnán ag Matt Henry. Bhuel tá isteach ansan ach an buntáiste tugtha ag an réiteoir. An mbeidh buntáiste? Sin í an cheist. An ceann san ag Rossa Slyne, an tarna ceann aige siúd tráthnóna. Maigh Eo ag iarraidh é a fháilt thar n-ais. O'Flaherty ag an deireadh an ceann seo sleamhnaithe isteach agus ag teacht tríd tá Dylan Walsh. Walsh thart faoi dhéin scór an ceann san thar an trasnán. Lár páirce Bob Tuohy 2 chúilín maith aige siúd sa chéad leath. An ceann san oibrithe isteach ag Maigh Eo agus seans anso ar chúilín ag an fear sa chúinne, Dara Hurley, go hard thar. Caithfidh siad a bheith cúramach. Tugtar thar n-ais go Walsh. An ceann so imithe isteach dtí Niland. Seans anso b'fhéidir ag Sligeach ar chúl ag an deireadh. Tá siad sásta an cúilín a thógaint. Peil i gcónaí ag Sligeach agus luas go cinnte iontu. Seans anso ar scór an ceann san ag an ionadaí sin é Dylan Walsh. Ard-iarracht ansan ag Walsh. Amháin eile. Ag Sligeach agus spás os a chomhair ansan, Matt Henry. Henry fós ag dul leis an gciotóg. Tá sé seo ró-éasca anois do Shligeach. Na scór go leith nó mar sin fágtha ins an cluiche. Seilbh ansan ag Fenton Kelly. An ceann seo go hard ag Kelly. Bhfuil cruinneas aige? Tá ag an deireadh. Theastaigh sé sin uathu. Iarracht ag teacht isteach ansan ag Fenton Kelly. Ceann contúirteach istigh ansan. B'éigean don chúl báire dorn a chur leis. A dhéanamh. An ceann seo isteach sa chearnóg ach Sligeach ag iarraidh é a chosaint ag an deireadh. Seilbh ag Maigh Eo istigh ansan. An ceann san ag Ryan Fadden thar an trasnán. Ansan beidh 5 nóiméad d'am cúitimh gorta ag deireadh an chéad leatha. Seilbh ag Maigh Eo. An fear lár páirce Fenton Kelly leis an iarracht sin thar an trasnán. Níl rás faoi.